Umar kan anak laki-laki ya, tentu banyak harapan kami orang tua。想起无辜死去的儿子，母亲在镜头前再也忍不住潸然泪下。照片中的乌玛只有2岁，笑得那样灿烂，却被死神无情带走。乌玛的妈妈表示，儿子平常很健康，去年生病后喝了医生开的咳嗽糖浆，却开始出现排尿困难、急性肾衰竭，2个礼拜后就不幸死亡。Ada kabar bilang katanya dari obat, tuh. Baru saya cari tahu gitu kan, dan ternyata apa yang Umar minum obatnya sama yang。过去4个月来，全球通报因为喝下有毒咳嗽糖浆死亡的儿童超过300人，而且大部分都在5岁以下。光是印尼死亡案例就占2/3。These contaminants are toxic chemicals used as industrial solvents and antifreeze agents that can be fatal even in small amounts. 世卫组织表示，这些咳嗽糖浆不只含2甘醇和乙二醇，浓度还超过安全标准的300倍，误食可能引发腹泻、呕吐、无法排尿和急性肾衰竭。而出包的药厂来自印度。All the cases of the AKI are linked to the consumption of the contaminated medical products imported by Atlantic Pharmaceutical and manufactured by Median Pharmaceutical Limited, India。据传，世卫已经要求将印度的玛丽安药厂和梅登药厂生产的咳嗽糖浆全部下架，但目前已有7个国家爆发儿童死亡的案例，其中以甘比亚、印尼、乌兹别克斯坦最为严重。为了防止更多无辜儿童死去，世卫组织呼吁各国采取行动，政府落实监督调查。镜新闻林梅杰、周成伟报道。立刻下载镜新闻 App， 一手掌握新闻时事，尽善尽美，尽好新闻。